Apa pe nkure, kempi ma nton ndu pa vene ke age pe kumshe ndi ni ye ankan don jap be vem mon ji wom ngwendi mi mara kwi mbimbi shon kwa mbuma. Lishipa Arafat ikyunkwata gapi mvinji wa mshisha mfimba ndumi mbato masonja amwe ikuwankut nshimba commissaire commissariat du Carrefour Manyandon. Na anja. Monganji. Mono ya. Mashe shi won tu sheken jap shema na kai shi to patu tanga. Kani. Bo tang ma yo shi. Elo nye sum pa pom fan jan pon ke. She bu pa de sang go yi na. Ya ko monganji. O shi zien ke na. Mashe kuri ma ma kwa na. Ke ye man du ngbe nyi man na. Apa yo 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 shamba po mi mono tempo mfukama. Mbo ato ye po ngere shunda. Mangu ma wanjwa. Mai u kuma ganju. Dingenut. Ya the market. Wo veken. Major Nyamsi Unwanzu. Make fofo. Ka commissaire ngena pese no. Inspecteur Jimba. Mbwa ka commissaire. Ushasha mingu mante ye nina. Ah commissaire. Banke nangu para mante na. Ah commissaire. Kangu ku para pangene ye nina. Mante ka commissaire. Den sangwa telim ne yepo banda ga fa kena. Mfa fa te sappe. Ananta popo yu fantuwa. Shupo yu so shi nti matipuan. Na yu abrinta popo mishipa mi popo nga pote ngwan. Yam pate ngwan pa manji yuwa yo pate mfuni sa kena. Apa ya punjo she shofet. Epa ya matwa shi pote la manje na. Po wombo mi maasheni mi ngaye ya matwa na manje ni ngera iyap ngayo ay na pa yap ma. Jemba matwa ke. Apa ya pumanta mi yir sab ke yunana. Waye shamba yu PM fu. Anira. Ah, commissaire. Ayu amange minzi ne puna. Inspecteur Ngamli. Commissaire. Acha mfete bureau. Mwiyu commissaire. Wani mfa. Tu lia nzu, ndu nzu. Akume ambima. Ashamba kefu ngore. Unonzo fima pa is mari monastère. Aveta. Insane. Amandai no yu yatulo. Minare anzie no mu fu shangwa ro mashi competition. Mero. Pengbe ba manjo pengbe pa fomboti. Na te ta na futi Dubai mashi competition. Pamba. Ntandu mu manga shetu ya ina majo. Kwari wombona no. Washa pui. Ipo ya. Washa pui. Washa pui. Washa pui. Na wanto no. Tuta Wona manshi ya. Oya mawa. Apika mawushundana. Ba mu jukarashi. Onka mboma ntaka njamona. Fika muntu bintombokera. Wintu shondombike ninkunje. Tamshonayo. Apa pomi mandini. Mangao kumbimbesha mo. Mo manja lapake mina yumfe pura. Omba yona mbonga fusha sakura. Lashunda. Poke mine. Salole minyam. Boshoman la kayu. Mbumo ngwe shumasie. Funu wa inspecteur Sandrine. Ai nzie mantempo antankami. Mbwapo mayo. Tetato ba otalienje tensune nzie mi upwa ngwe man. Mbumo ngwe inspecteur Ramashindi. Wate gbienda shashundi ashi. Tetana na famgam nende ngwan. Fe famgam le complexe Dubai Fumbot. Anjako. Mangu ma commissaire mandani mi ba po ngbe. Mbu inspecteur antemben suna shikati order masashi. Tita masa, akumbo yuwa yo fashu pona usanga, munga yuwa yo punzie mget na manjo ni fana. Mbu mongbe. Apa yomben sisho mi order kepa wa shandu prempali na ndute li fana. Oyo shemba shatwa Dubai ndiashi. Mbu nyamvyu, mata pembiewu. Te shamba na kupa. Te shamba na. Hey, Ange, yapa yo. Chwashi point you for tandi ira. Ah, kupa. Lera wandi shapen shomgam. Ancha mi gam gam no, gaminit. Upatemba ngayi manda. Ni mini mayamdun. Mbaya wunjo shembe nangana puwa funa. Mumata shosha yuku weba matungana. Manguma wanjwa. Mungu kupa. Mbwapo, tekamba ndinshut. Uwale. Hey, Ange. Uyo manganju Facundo. Uyo mambe. Nishingolewa. Ah, kangaji. Washu funda wa. Ah, ipa funda. Titanjia bo wakashinwa. Umbu montoro kandu munkono. Titanji yoma. Nganji Facundo yoma. Mayo mpokeri. Ipa frenyina. Faru nshuntu. Revoir. Ayo. Ema mbingwana kuti viva fre. Panji para bo yotu mutu twamfinima. Minda jam. Upo tofuma londo monta kwa finji para. Ah, mawe pembu mbatanga. Nganji Facundo. Otuwa yuwa malana nuna. Yo kizitanji. Mankwati asisa mbari kuwe kunundi ashi. Katange yo sisa. Na malio muni ni ariki. Inziket. Asa wo mano yo pantambua. Ah? Mana nwa yo pantambua. Facundo yo pali. Ah, tayo lo yangunu. Ate nwowo. Ngero. Untapu yo yeka odonto pia manyin sabba mume na kombolo pema. Mapia opo yinchu kabamfusha yi pantambua na. Manambuwa bonjena. Na manze pongambeket. Ah? Imba nansa pa faye nungi. Upashi shureni mangu banansana. Unshifu maru pone nansana. E yu na kutitanji. Aka gintopa na nsana mben ngati Afrika. Umanji uyonzie mashuruna. Obomba ndipo mbamdum. Mbo uyimi awu mashumba ya mfena. Mbaka yimuna na saba wina. Kemando mzamfu. Mangapa pwa ntongo yopwa. Mbemba ta yamshal kumashupwana. Mancha inge puyo ndia shimi. Mi lo ndia pwa pa chinju wa yo pwa mfana. Mbi mfa wa yo pwa njina. Mangana zana mtepo shumbokeru. Yanta shumbokerina. Mamfweta pompu. Pashe meshe tramol. Titanji. Yona. Nga ushike enda mankam tengupama. Aha. Bon, angena itanji. Ukumbali shefu ishenga ankore munkong uyango numfeli solution ba. Uyementa inwe indimko ye indekero unwa. Ange. Ange. Mana anta ameti shike ko ange sha. Mangera shiurienu. Maondi wa fogalu mana pa mi. Ushendo mami mansu. Ayo rani. Yanji uti mbole temi puwo mangu pa sana. Aba ngero. Mena nkuro. Mena munga kuyu. Uye mambo doku ishe umboket anta nkute layu. Inazi ngambeket. Uye mya mambishi mi popondana layu pwa. Omala nantongu. Uye mamba kame mfumbo mbwa bo munga kuyu mfe. Mana mfa yenu ni ote Dubai okote sangu mfumbora délégué de la Société nationale patuanga. Commissaire oya ba fati Dubai hotel ka. Oui fatima. Ah mais il fatima. OK, yamma to tangu fatima. D'accord. Commissaire réservé sur 112, non? On va voir le correct. Voilà. Tu es chez nous comme ça. C'est là. Il y a un téléphone. Oui, il y a une chose. Chef Yabo. Punda yojo haina. Kwa Suisse. En Italie, Suisse. Bon, moi je vois chez mon people, ndumuri mwante mweyo kwatana. Ati, hein? Eh, je crois que vous allez pouvoir. Madame le délégué, vous pouvez chercher mon pour et pas mais faut moi il y a marché de vivre. Te voilà en Dubaï. Ah, il est mon frère. Bisha, tu moi chauffeur chez moi, maman j'ai mis non. Moi parce que bisha ni mon cher que j'aime ma toi ngwenja kushunda. Ah. Bon, you can use. J'ai rien. Il y a capsuleur. On peut plus aller là. Na délégué de la Société nationale Shindonga, Tibo Linke Manga Dubai. Ayo no. Bari anan ma mi fa yo mandu ye no marin shoot. Anga beket. Renna mashi. Shiro pa na commissaire. Ba ti enquête. Ya fa shiro fa ba ponka pu tu ke setin jam da shu pon tu man kuna. Ran pa ve mondi yin kuran foka po. Ba min tu shi mi ya mi ngare fuli sumpi man te nepu. Oke fano ke commissaire. Mambo yu pasa ke shiro paren. Mashinjo imeke nga ni mashingungura anvera vera. Mamika wa commissaire. Kufofandi sonja mnema ipinshinda no. Yire yina yikitita Dubai. Umala na mi kan Cameroon papa uma shi in shi bun pa mai passion. Apa yire mi mungura de sangu fumbo yewu. Ma repondi sonja membe shingina anta apa ipo itet shinji consent wa mondi bun shi snack Dubai mondi bun shi hotel Dubai. Wa commissaire wa wayenga yonju. Banka manta pepa sonja. Anga wa gap kamambishono. Masizanga gbachamba tinkutu unzie maka manjo Mida tonjite shintu maposa. Mwindi bowishi. Yamfapo nanulamtana. Then wam kwamtu yap. Kwamtu yap ayembone pashen na shipalesa. Ipa yunku commissaire. Ayeke monsieur Dubai. Mbuma hapo antuma. Ndipo ipe pasonja. Shio manta ufawa mnema papan shinju ya na commissaire. Mamfa yenu ni yonge nanguwa kente Kameruna. Yo envelope akulayo mashi makama mbewawa. Magbin waruni sheyem ko commissaire. Mabimfayo. Monsieur Dubai manape namanga pambi amfre posta na. Ngere mbinjo mfu pasonja mo fan shoshe wa mashi shi snack surtout snack uya ponka bano bia pa. Mansha me fumba kete puyandi na Afrika commissariat. Ah, papa Chitanji. Poke intua. Wawa commissaire yama. Uyama mona. Alia fakua. Poke intua monketi yangenda. Ayo rani. Numansikuwa. Mba manje me wo manje. Mba mo pa manje na anta shi kan fa yuwa ban diam no na krita yi ba manshun yonwa yimbo kat kula ira. Ayo rani ke papa njoya. Anta afama ayo ne poke fa yo pun fa na haywa ya pika sho na kuwa. Kasa kapa. Ai. Rase mangange kuti am nepe. Permission to ramal, Simbanga, Napwe, Ngekanti Yakuna. Papa nja pri enso po yima kangu. Yeka pika na ngana. Fweshe pa ngete sangu. Umalana fa shipa shipa pa mbe pa shap. Mbomna njangu de komisaria, prompo renjimi undio. Montami, mekun biema, njanga pamansi mo pa menjono. Ayon dinanjami, masha peta na priya ba kumpre. Anga meken mopo maya unde. Mashipo mshepwa délégué de la Sécurité nationale. Ndona nyao mzie mepa unka mshika mama menga. Arena ere yifu into membe ka na manda mkapa panjoya. Awa manta ngbone mwara. Ka pomshe ya pokeri. Mbea ya pokeri pade famatua mfengano. Mba. Mashi ya. Ayorani. Telo. Eko. Mamiko, pumbu man dup kun dwi ra ngo owa na. Ngaya. Moy malala mi asonja me mapi mu ye ba jamena. Ah, shen du ngani yo ban ten bo, an sen kon ko an sen combattant. Iye karamila ka. Iri ani pikuli muludu mi kunje shemi o moni bu anta mitama. Yang bi ma pun. Man to sho sha leri ni mboma. Umi ye nga meme sha. Pia pa soko to lo. Mami kwa bi jide bi nge sa mga sho. Inge sa ku. Papa shi fa kungu. Ta na mbishi meti yun ta shi. Unge ye okuna. Ukana tin dat ten ku ange. Mbe ku mama. Shi mo poko chi bangba chi san wi na ngumi papa ga pin vewa mo. Na shi ga pin vewa mo shi shi wa bi pon shi shi ano. Mbe ma shi shi ngo chi. Ah eh. Apo mambo na. Tiem se gote lo ntan tam tam frenchi. Manque quoi mo yishu tengu banyitu. Manque quoi mo yishu tengu banyitu. Makena, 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 makena. Ko pu na mtonga mambi. Ufo mtonga mambi. Oyiko. Bala na mi mede ndabu. Papengera ntama. Ma kenta shu bebe ngunun. Ayiro. Oui, monsieur. Iya ma. Abona. Ntona yo enquêteur sha, Major Nyamsi. Lombe yoni ngana. Manan shike nu. Mbeke chef. Che na ndonga mamima. Ah. Yo ke chef. Eh, ko wende nga poni mbana. Kuta pwe mambi, pankutu ngwanyi kambona ngana, umangiro nomba shi. Anja akangana. Madame. Ntona yo enquêteur sha. Nishiwoke. Major Nyamsi. Major, itan shike ni puno. Ipa mfunda zofu. Wani njua ni njinda zofi wa ba njimba manjena. Ayo ku madame. Inspecteur Njuma mi ɗon no tammano goɗɗo je yiɗi no kuugal ma yiɗi Cameroon. Wulli an tum kuyo. Muma kun jomo. Umbo tu shike ma wetu kutka. Tension tosho umsha. Mbente mo fi ntumbirunga. Ntesurare kuyo. Enso ne vuru untamni. Bei, kumpa kubari bwanshust. Ashe shongo di komisario twende nano. Umanje ufunda nzo. Umfafa umfunda nzo. Wamfafa umfunda komisaria. Yuwaye manta anan manta ambuma. Manando injo katange kuti marché de vivre. Utem ngako. Mangu metambu manu. Ah. Nganga shile unama. Kamo peshin fafa na. Amma ntimi mun shura. Ah. Wa manta anan bambu. Ah, Samson nu. Jemi dia bonko komisaria. Ushimboya. Nganga wando gbumo kenan ta busonjo movom shunke tenna. Pe fon la. Imo. Utembe ponkezo fe. Wando inshiket fentium nako. Mubu. Ipa. Uyangu anwanzo fe fentium. Chua manga shiket. Ite kuwa kufumo bwa mena. Uti temu. Kama kushu tengreri. Abwa tegbesa. Tuken Cameroon manto temdanfu. Intwa temdanfu. Uti angu shamo ngbesa. Panfu ino pon. Bento sonjam Cameroon. Je s'en fous. Manta mbuma. Benke mukombo ipa uponjama. Atuwa bonko tu komisaria mbayuwa. Ute yuwa yeshuka yene linduna. Manta mbuma. Kiatila moyo meno. Yatilo. Tilo. Matele no. Mati seli. Ando ise mchembo. Major, anja kangaina. Amoke mbungu tofu kwa sonja mkukomisere. Tita. Anja ka. Katange voyo si Sacha. Chef de quartier Sunisa, j'ai fait un bouillon. Ibaba j'ai fait. Ntoni kwa commissariat. Majo. Nara bayiri. Il fait un bouillon. Majo. Majo nyam. Majo nyamsi. Ntomi, j'ai fait un bouillon. Pini batono. Ngune marché de vivre. Irene mami, mi nguba sonja fumbo. Papo sumpi kunkuingwa moyo mwegeri. Majo nyamsi ya mbuna. Komisia ya gambe. Kita. Chef. Wacha mfuli bureau. Nkape. Imaga bidu tanga mga. Katange omungu wa makuyo. Ay, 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 ay. Ay, ay. Majo nyamsi. Masasha. Utakatange mkwa. Isale wambe mi inatofe nkumi. Jame rama inomi yeni mo. Mwapo. Lere yetu tembe mi yale fenkuta yina pu lene manjona. Isim na shuri ka commissaire. Ino ywa katange fauna numa. Masiya ya si man fe shini man ka commissaire. Yina mbumi yo katange fana niku. Banjila man fe na man masiya mjonton kwenye mo. Nyamse mu yingu nyira mu commissaire. Ipa manga. Mon commissaire ipo alet mbema ambe mpomsha. Da pun ka mbisa. Ten shom kam ku commissaire. Ten shom kam. Ah ku commissaire. Fang kum shi tam puna. Ah ku commissaire. Ten shom kam. Wannan. Ba mun fuwa. Ayo ku commissaire. A tange kambin ka ashu fuwa. Wunjo. Mayo ku commissaire. Sonja. Ren. Jonyamsi. Ken. Veyi. Commissaire ambun basha. Makara. Ma jonyamsi rienga meke ni manganga. Riene ma ukombisa po yi muna. Wa commissaire Ivana. Tiens shomkam. Ne yange makala parti tiens kam. Apo pengam kam. Wapo tiens kam mashi makala parti andira. Yamsi opa ke undi yu PMF. Muri pa sonjam Cameroon. Oyura. Opa mi mineli pa sonjam. Asunjwa. Longa nga wawe shinka masa Dubai nga kote Dubai mfete nkwan. Commissaire Fufanja bari yembe veke mfete uma. Mayumu yamshili veke mfete wa mshauge na pamu bwishinde. Atene ngero. Okay? Mangu commissaire mandani ndiapo wasnet bapo sonjam Cameroon. Ndiapo nga vevi kutu katika commissaire. Chandonga ni yo pante mbwa. Loma mima. Bantra. Oui, from Joa with Masno. Fayo tianka mba atwa. Kulau. Apo mambona na patu nguli enjo. O mala na nje katembe kwa bandu ndia shiku memesha. Ngule enjo. Eh mula na shirienu mi. Mama fon rabia tupe yanga. Mi yu ami. Ove, njire muri pare. Nuopu ya iyo matushina. Ipua mapua majon jimbam. Ingeri ni anke ni yembe yemfali ngupu mpe mpa mfa pa pone pona. Oyo no, washa fushira. Mwapu. Kwa. Mbumpa atwa. Bafawe la nuna. Nkunshinda na mba atwa woni ke. Gashili tama jankubsha mangapa su shandu patuna. Yo ku commissaire. Yo. Oh, mwa afunda bom, manze miko. Mu manju wa ta ka nga pin po Zenu mi ku pin pa pu ko la di we bandos. Ngero. Ayo. Mao, utuwa mi shuna. Petro mo meya. Ntuwa mi shwa po mi ti sanga pipo. Ndu pipo. Ngero. Bwapu. Ti wandu pipo. O, uyenzie nguwa ntu kuinziena. Manju ungu. Ladi. Ambe. Njia wanju na watupu ange. Ange. Wo mun ta ngwo fo po ngwo shike ni fanuna. Ai wu sha sha. Manzi mi ka. Apo ne pun pun ba pu pun a. Unzie ko. O manju. Amba bo fu ka mangbe ngu ushe ni pun na. Ka pun tie nje mi mero. Na ye gbu ni pun na. Pun du shi bi mun shi. Bi pu na. Ladi tichifutu umanji ayuka uwo unziena. Wanju wa mnziena. Ashinge ntinga shimbenu pena. Nadine ko shike arena. Ashendonga. Wankumbo manjie manjie. Mao. Ma. Mao. Untenze munda mjue nungui nye mpa nye nuna. Kawa muyena mao. Nga nga unshishu angun tafue. Unse o kun shuru. Ange utwanki ngwat. Okay. Ayo menta ansu topo tu norie. Mao. Ma manangu ngu. Wantra gbena. Wane ma woe kanda kwa me ranshu mvina. Ladi veshanwaro. Ma yena mangiu. Mbeke mao aya akisha. Umanje nu nse ilam gore nyinta abu mfano tana ah. Yo. Mambi upo mbenjama. Yena miye. Mba manjuwa mi upit na funda mko. Mbena ngwaro. Nko chapo yemtu mashu. Pit na funda. Mwa tambunu. Nuango nke kondia. Sexy ya fashion de Dubai, la Gola Rwanda, et la vie de mes poches, elle m'a saboté, elle m'a. Fango nana nsuna. Bokere kumasa. Wayi pengam kam nshipome. Are you ready? If I pengam kan masho nyamsie. Ha. 啊，香港我们新书店那个你们去 hotel，啊，你他们新书 hotel 个别别个么反正nyamsie比西呢。哦。啊，马个有nyamsie发白呀？啊，啊，他不在业务外头。 Fakundo mbama mbisha mimonu yemenga maloma kwa buwa utoti kutalisenga ninshirele wa pokeri eto ngili wapona titansha bubaka nanguponka shipangbe sangu yepanka nyinja mina ngero anshinta pangbe pamba ah apa njunje mbo mkama siye yewu mba yomponi mima kamambe kenga french mbokere imeme maloma kwa Mbe jinje mi yenjinji. Mangu mami mona ndi murira vara vara ponka shipenge onzingana. Pamba nyimbe to monda ngoma fie wa fie no. Yuanji no. Pa mi pembe ya akapui. Kulama. Zemi faya epemi. Fakundo. Apa yobo mangi nu ntomono ntombuke lobe maloma koba. Mwa yira manshimona. Nankanjumi. Mono tama jembe pindu mona. Mbumati imendu ulemi. Mfe kri upu mono na. Mwana. Ange. Ange. Yoko Ange. Ko yu nwa. Abu na mao. Mana nta ameti shika ko Ange sha. Sa pundu ma. Gi mbinge nenu na na sha. Ma bisha mi ko memba fu akishu patu en shiko vembo ma. Anta washu yimi ya fela mi. Abense mu malama na mu mando gbomare nkumjo sonde po. Ange. Manze mika. Ya papa. Ya papa. Papa. Ya papa minja. Papa lana papa. Samshunai. Papa mangira ji. Ya papa. Mashani saka. Papa. Masani. Mama. Mama ya. Mama. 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 Mama ya. Mama ya. Ya. Masani saka. Ya papa. Masani saka. Ya papa. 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 Papa ya ya. Samshunai. Yo wasa kat na mana. Ayat ne ko pementak na. Yo ni san jona po. Ange. Mak fulisa. Mariengera mo kwa tambonu. Ngashu binga manshero. Yue kan jumma. Ko yimma. Yumma rudi litia. Be sha aka panja wati lishu na. Manza shikero nzanga yo na. Agama yunge njaya yo. Uga pala wang pandra mana. Ti shifutu ngashu shera ke ange. Ai ira mansho ami ti pi nguwa tin she na manda lena ke ange fa fa ni. Ngai ka filosofi yo myi randia na. Ngwarata janga yo pala bana. Ushike nga filosofi yo lera lendia na. Bashi boko. Anjo malana mi filosofi anshike shutu ngumbu pongwe mtenti njumasi. Mbu mongwe uma bishipo mandabi. Filosofi mbinzie mi. Washu kumbi mba pondumu. Ubushi bunti mbinjina imbu bakuyu. Mama, wante tiwa mbashashu kapindiano. Uyu umante apaira kamemesha. Mama, manjo mi yu shapa ami. Bengwang bu utwa sarkanje pe. Anjo ka amonku. Mao, tanga no fusha. Kuntenga nga janta jo bungu lo sanga yetera ma poneko. Ukabongu nga yo tenziano. Umakundena shipinfua butana te pelumker nureni. Unjo. Yanjo na mo. Yo ange. Major. Inspecteur. Kewinga. Yango veshe shimo ayo kupumangum. Ashimo mbo commissaire ngana. Major, malana ni amamben tesiu. Tu faken, kunjimi mumu suni shikepo masashi. Ta anjo na. Nga ko mbe kiba bo commissaire mbo yote po sumi asha mbo mbo commissaire ti commissaire ya no. He. Apeto very wa. Mwi manja pumba ndam ndam kapwe. Kuntu munju. Mbwan biemu. Pie lamsha. Musinyi ni pa pwenyutu. Njembu mandama. Ndianga intumpa hafasha. Mangu moyu ngapokeri ku major. Mba menge état civil, mba menge lam. Shendo sacre. Mbwapu. Pwate yona. Ke amama mbasa shuke andima. Maman. Majonga shili. Umanjon wa. Ngashili malana miti komisaria mama masa shuka. Aye na. Majonga shili. Apapu memandini mana toa mbisha pisha no kongba nama. Chef, ba mun kumsha moyim nga. Malombi mfua chef, babo commissaire. Commissaire. Manze mika. Upo ya nkura. Apa tola umva nkura no. Maya nga shunka shumba. Atosha maku. Mona bunjaya. Ufa mona bunja nyintofa. Aye iran fu commissaire nze munaptotua. Hamba, ambisha ufuma ke ufu commissaire na. Munwe sauti commissaire na pamma. Commissaire wa masa shuke munga mbe. Nkumfungi ankwaru potiku. Ngashili. Umshaka. Mbama unte nkweshana. Ngashili matoye uyindi ashimia sama uti commissaire. Angame ke mi wang be ni commissaire. Na wa sonja mbi kumbo sonja. Ngashili kun samngera. Ngashili mato let nu. Infe kupuna. Wa sonja mbo sonja ana mbi uwa undo let na shu oni wo. Oui, allô? Quartier international, il y a un genre de bureau. Ok? Yamne masik officer. Ok, toi nous. Afa yo commissaire. Apa poe kan shema shige kan ti kure commissariat yi. Shema na shamfa kun ti ti commissariat. Anta mi akufsha. Commissaire. Okumbi yo na ngana yin kunjo. Mbwa bwa bo mashi majonga shili. Apa meti yi lienje la mva isiet. Mi afana pungira pawani. Api ba manta epishana ma. Atosha makha. Commissaire, awere na mana. A umba yinga antesi suine sa. Commissaire. Ke monki ran tari kumbange kunchi ti commissariat na. Mamba shikeni. Ikiringa. Ma desi. Ben fon la. Majonga sheli. Majonga sheli. Commissaire. Manambe shono ke majonga sheli mi afa ko mna ngu maza shuna. Anja ke. Onda ke shigaru bu lamman shuru. Shiken ke. Bona pugbe ya mfu inzeni. Nuwa. Numa ke commissaire no. La mami ma. Officier. Commissaire. Anta obi shoshofa. Mashi yin sai mabimba. Mayu ke commissaire. Anja ke. Titanshi Abubakar Chinois. Teta, yui ipwali control. Ayo, yonga lipa kwa. Major Nyamsi Doda, te commissariat Carrefour Miando, let pakentunima, po yin khoroshu. Atosha makwa. Oye manyete masashona. E apwa machitanshi Abubakar Chinois. E mankong ipaya. Onjo. Tanji Yakuba Chinois, te tanji ya. Ya imam tongwanu kwa yino pimboka. Chitanshi Abubakar. Boka. Machitanshi Abubakar yongbentana. Bieshe kembi shishu para. Kankuna yumre tonindusia. Kenyamkwap. Keuka boka. Yindi ashimi manyam sem na to viuna ken. Papa ken kore nama. Mbeka sonjam. Hata to ye pongera. Yanjina na mmonga malapanga. Yufa boy menjisha kwende sangu. Mi contrôle de police. Lofu nankore ngosha mbishe lerewa. Apo ya bunjan koro shino. Woto wasa mogoto komisaria kambeno. Oriye ayira. Uye mandango ya. Nafika leru. Woto mele kopo yin koro mongkong ipo. Adele facture. Manze yu facture di lerwan koro. Eh titanji Yakuba. Koro yi. Kamo mangari lerwa. Buona nguo furie. Ante ya akasho. Fana wanga bomo shikwe ye punka. Yentu na nduma namba yemba mune mankingam. Na okami kusha. Buma de tamunufo. Nga malapa. Wahi wanayo. Pate yendo nguyimi sonja me kwere tene ye power. Nja sonja me ka fafa ti ngom komisaria ye yino. Fuke luwayi bakbi janga. Talolo munyam. Ankura mbayunge gado.